E Abu Ammar uggwá uththíl de, cér nizor sámotto loi nizor mocora loi. Kuran loiyaré mocora gorí uththíl. Íbar de asé de hamó kamiyabir mazé zaito Allaye. Íbar dike de asé de Arkanor mazé hók asé de laít loi dito. Honikar mout asé no foitto. Sinattú lager de óile Sinaye de asé de Ruáingare kiyamot aiyé mane de asé de honikka de ulda ulda gorí buli hoiyóre, wada át goríyóre, Ziranottú en goríyóre, añára somorton gorá foitto, Raciyattú yó asé de endilla gorí somorton gorá foitto. Kiyólla añára honó faáñrot no accílam de tolla. Abu Ammare ze hamman tuille faáñr sára, na Sinar mocora loi uiththé, na Amerikar mocora loi uiththé. Honó kiyór somorton no accíl, cér Allar somorton accíl de. E moóccuare de asé de tuáñra Allar somortonottú hótom goríyóre duniyar somorton bana lage. Abu Ammar bare Allar somortonottú, Allar tokowattú, Allar dorottú, insánor doror zuli aiccó. Kiyamotor maçor mazé incállah Allaye honikare suri no dibo. Motor Abu Ammar hoó de íba nizor jan dibálla gil de. Íbar jan dibálla gil de Allar waste. Arkanor mazé Allar waste íbar jan dibálla gil de. Tuáñra yíanoré fokkóbazi goríyóre, yá insánor fokkó loi aiccó. Incállah, honikka dahái no faiba. E Abu Ammar incállah dahái faibo. Íbare tuáñra goijjó de. Ebbe zibonot to íba jan dibálla lamil dibo, honó fokkóbazi goríbálla lamil de no. Fokkóbazi mane Ruáingga goríbálla de Abu Ammarore. Fokkóbazi tuáñra Ruáingga goríbálla de. Ruáinggattú kiyé basi no fare, wallah, endilla cótainna buddí, endilla cótainna buddí, endilla cótainna giyan buddí. Allah taala ehón Kuranore study goille dahá za de, héndilla cótainna buddí hín de asé de, Israilottú asé. Nasarar hotá de Allah ítarar uore añí adawot adde bokza, kiyamot aiyé mane ar ítarare hótom óito no dibo, zalla zon ítar adawot adde bokza gorat táibo. Yá añára yó zodi kiyamot aiyé mane íbar mazé táki mor lage attú. Allah háir goró, maincór hotá batteri loi. Tar baade dehá za de añárar Duniyair mosús loi añára ettefak. Duniyair uzuhár ziín asé, híin loi añára de asé de, héto beci ettefak no. Añárar ziyán, añárar osol hók, híyan loi ettefak de. Tui no gorós de, íte goijjé de. Ebbe hú de asé de, hozorot Boni Israil de asé de, Musa aláihis salamor zomanar mazé zendilla hoóilo, tara lole tui zaiyóre jihad gorí goi. Tui za, za, zendilla 40 bosór tara gozzot de, añára ze ekkore kiyamot aiyé. Añárar uore hálot yián táibo de dehá zar kiyólla añárar moóccuwa fokkóbazir mazé fori giyé de tolla, ze koume de asé de, gollot goríyóre Allar dinottú de asé de, dure zagói, koum íbar uore Allaye azab dibo buli hoiyé, ar koum íbare de asé de, zaga yíanottú de asé de, hótai felaiyóre ar uggúa koum loi zaibo hoiyé. Uggúa Kuranor ayator mazé de, Sura Nesar mazé Allah. Te hálot háraf dehá zar. Te añárar endilla uggúa muúmin manúic. Te íbare de asé de, yá, hoó de Abu Ammar no táile hoó de añárattú Allah nái niki, en niki, on niki. Boddoilla hotá hoó. Te Allah táile Allah ki goríbo de yián Kuranottú loito no sá. Allah asé ri, Allah te ek Allah asé. Allah nái ne? Te Allaye ki goríyore? Solto híyan óile zano óile ne. Te bana Allah asé óile Allar uore de asé de, Allah en goríyore félai dile óile. Hoó de cirik óibo, en óibo duri. Hoó de Allar uore biccác no raké dile Allaye de kúlasa gorí diye, Kuranore no foró de tuáñra, híyanottú, Kuranottú loito no só. Allaye de kúlasa gorí diye. Añí honikare zulum no gorí. Ar zedún zulum tuáñrar uore foribó, hín beggún tuáñrar átor thékar amol en gorí. Te tuñí hé modde añáre sirik no óibo, hoó de añára Allah nái niki, Abu Ammar sára añára basi no fari niki? Te hé modde en guna no óibo? Allaye to zedún tuáñrar uore duniyait zulum ogaira óibo, hín beggún tuáñrar átor théngor amolor zoriya óibo hoiyé. Te tuáñra yían mani no loiyóre, hoóde añára to Allah nái né ki yían hoódde óile? Kuranor ayat uggúare maniba, ar uggúare no maniba. Te hotá lamba ói zargói, bái, yián sóti óiye beci ki goi, ki goittám? Allaye hoiyar de fúniyaré amol goríbolla bóli Allaye tuwajjo gorí douk. Allaye decólla bóli beggúnoré Allaye Kuran uzur tuwajjo gorí douk, Allar dinoré maniyóre solibálla bóli Allaye kobul gorílou. Akhiru dawana. Keén goillé duniyaittú de tuáñra akérator cánti loi zai faribá, keén goillé de asé de akérator mazé tuáñrattú sáza buk gorá foribó. Híte Kuranor mazé zanai diyé. Te Kuran mota no solot dóile añára asé de honnúa ki Allar baáre asé né ki? Beggún zedún niyamot asé, beggún Allar niyamotor bútore. Allar kontrolor bútore. Allaye to hoói diyé, "Fil ardi was samawati." Ya Rasulullah, duniya yiánor hoóde malik ar uggúa hone ki asé né ki? Fusár gorí, ói to fusár gorí hoóde, ítara ki hoóbo hoór né? Hoóde no hoóde. Allah bade kiyé nái. Abar Allaré mainto zaile hoóde, ítara to ek talak beci. Yá, yá, añárattú ek talak beci hoóde, añárattú Allah nái né ki Abu Ammar baade? Abu Ammar baade Allah accíl de tuáñra hono uggúa maincé de asé né, añára Ruáingga ókkol uggúa Mog, Mogor gú diya eti de añárattú dhor laiggé hono. Gú iín hono bum boni boni hoiyóre. Mogor gú diya no fari de manúic. Aijja cót cót de asé de Mogoré mariyóre Arkanor mazé thiki accíl de Abu Ammar. Te Abu Ammar de ze Allah asé, Allah hé Allah yó de. Fura duniyar zedún jinis asé, beggún Allah, Allah uggúa. Añárar torika forok ói zagói de, añárar mana forok ói zagói de, añárar há biya, hotá batti buzá forok ói zagói de. Abu Ammare ziyán buzé, yían to añára buzí no fari. Maulana Mustak sáb de Abu Ammare ziyán buzé, yían añára buzí no fari. Te añára to 70 bosór fiçá há goijjé. Ar híba zettór mazé ziyán buzé, yían añára buzí no fari. Híba buzáito sailé añára ulta palta gorí. Baade hono uggúa manúic ekkán ain kanun banaiyóre, yían mazé cókticali óile, añára dókabazi gorí gorí eçe gorí goi. Gorí gorí baade baade dóngco gorí di. Baade baade 2017 mazé dekílam de né, Arkanor mazé zedún tabbe asé, beggún átor mazé átiyar. Kiyá? Kuran dóijje ítara. Háilla binná Allar muúntu ki zuab fán diba? Abu Ammarore dóka diyó de né? Abu Ammarore dóka diyó de né tuáñra Kuran dóri, sóm gorí, hosóm háiyore, baade Allar loi wada gorí, zettór mazé Abu Ammaror tonzim de asé cókticali óiye 2016 baade, baade yade basibar rasta nái, tabbe de zogora bóle dahá za, añára óde beggún wada hát gorí óde. Ki loi giyói? Kinní loi giyói? Endilla dókabazi inde, koume, nam ó fora za de, Sale Poigamboror koume goijjíl endilla, koume Ad, koume Lut, koume Sód, ín beggúne goijjíl. Allar nobir hañsé, Allar nobir sáñti ókkole endilla dókabazi no goré. Ziíne goijjíl, íne sórasóri goijjíl, Abu Sufyan tara, Abu Lahab tara, baade de asé de Abu Jahal tara. Abu Ammar loi ze dókabazi gín goilló, e Ruáinggaye decór bútore ar de baáre. Astagfirullah, astagfirullah. Ella asé to de asé de, ziyarot gola diba laibo. Amar ziyarot to hodún kira to ar de ibare. Hoddúr sóiyi, hoddúr misá hoi no fari. Allah Rahmanur Rahim. Abu Ammarore kina to ar de bole. 300 kuthi, 300 lak, 400 lak, 500 lak Bangla tiya bole. Kina to ar de. Guru amar uinne hobo, yar añí hoi no fari. Sóiyi na naki no sóiyi, na sóiyi, añí hoi no fari. E 2017 hín ya mone tulí di. Ki no gore besara óiye? Ya, ibare ziyarot gora dibe, guna ta purun kalot. Ta purun kalot ibare ya ziyarot gora dibe, ibare ze, ar zibonor maze tuáñra ze asé de kiyamot aiyé. E Kuranor ayat ibare yare mil hái gel goi diya. Kiyamot aiyé tuáñra ze asé de ar Mogottu ze asé de, Mogor bidattú ar basi no fariba. Kiyólla tuáñra gólai diyó ibáre, Mogor fiça háibar rastar mazé gólai diba laibo. Eçé kessú ínoré hoódde óile hoódde beçer beçer goré engo. Yá tuáñra fura duniyair mazé Amerikaye ki goittó sar? Baade tuáñra yá Abu Ammaroré hálator mazé gosái diyó. Abu Ammar ende, Abu Ammar Bangladecót ziyót asé de íba de Amerikar kontrolot. Amerikaye duniyair mazé ki sar? Tóile tuáñrattú Cina edde Raciya loi lorai gora foribó. Amerika giya, Amerikar fokkó óile, ar nizor fokkó óile, nizor lorai nize goríballa cesta gorí faittá. Montor hás gorí de asé de, añárar tonzim uththíl de, Abu Ammaror tonzim uththíl de, honó duniyair mazé uggúa zibá dui faáñt uggúa duniyair mazé rajniti soler, Amerika fonti edde, Raciya fonti, Cina fonti. Dui faáñt. Eciya edde Iurop. Hás gorí de asé de, añárar tonzim uththíl de, honíkka somorton loi no, nizor somorton loi. Tóile só báiyain, ehón añára, macállah, Allaye hoiyé de Kuranor ayat motabek, yar nizottú de aró beci hotá ókkol hoiyé, lamba ói zaiboi, eddur keéngorí hoiyó, asté asté hoón iri. Aijja añára Ruáingar halot buli hotá nái, Musolman somprodayottú zodi se, endilla zodi se dormo loiyaré, Allar Kuran loiyaré mili no táki, Allar Kuranore no maniyóre, añára bibinno uzuhát ókkol aní hádis buli hoi, baade bibinno de asé de word ókkol aní, ehón Musolmane hás gorí bibinno hóbor ma dekí de Musolman na, hítara hádis hoó fán gorí aró giya Allar Kuran hoó fán gorí, Kuranor ayat tó hoó fán gorí, ehón Ingrazire Kuran banabá lage dhaári. Honó ekkán hotá hoité Ingrazir mazé hoó, baade Bangali zubanot buzái de, Borma zubanot buzái de. Dhaári Kuranor ayat banabá lage Ingrazire. Hár uggúa Musolmanottú Kuranor ayat tori goré, ze zuban zane, hé zubanor mazé buzái diya foitto zagar mazé, yá añára Ingrazi loiyaré baade word ókkol maincóre buzái dir. Ibá Azimuccán Kuranor Sura Maida 14 lombor ayator mazé ze hotágin hoiyé, tóile ibá ehón añárar uore faraiyé. Nosarani ókkol tó asé de asé, ehón Musolman somprodayor mazé ibá faraiyé. Adawot adde bogza. Din Islamor baáre zaiyóre. Ehón juan uçédde ítara hoódde burár duc, buráye hoódde juanor duc. Dinuwa milibár rasta ki? Yían no tuwa. Accá, Arkanoré hóraf goijjé dé, ehón juan ókkole hoódde ki, tuáñra hóraf goijjó dé, etolla añára hóraf ói giyói goi. Añára hoódde ki, añárar ottu cánti accíl, tuáñrar ottu mazé hóraf óiye. Ere mazóttu notija niyalaibálla honikka cesta no goillé, ekzone ekzone hóraf hoiyóre Kuranor ayator mazé Allaye sabut diyé. Tóile añára musolman somprodaye kiyamot aiyóba na adde asé dé ettefak ói no faijjó. Ekzonore ekzone hosúr diyum dé. Mane Allaye ere nasara ókkolor hotá hoiyé dé. Te oinno oinno ayator mazé musolmanor hotá hoiyé dé, hoó de tuáñra hoó de bana musolmanor nam loiyaré boi táile, zehénor mazé zodi se bana musolmanor nam loi boi táile tuáñralla ham no óibo. Hoó de nobi ókkole zendilla goijjé, héndilla gorí hoó de tuáñrattu sola foribó. Ar Kuranor mazé zendilla hoiyé bidán mana foribó. Yar baade zaiyóre zodi tuáñra no maniyóre tuáñra dhoilla gorí tuáñra solot dóile zendilla Yahud, Nasara, Ingiraj, ítara hoó de zendilla duniyait mazé hoó de Adawot ar de bok zaliyaré asé, tuáñra yó de adawot ar de bok zaliyaré tuáñrattú de asé zindigi guzara foribó, honódin cánti no óibo. Te yá borabor ó dahá zar. Asólor mazé bana hóraf fantu óidde ará. Uite hóraf goijjé, ite hóraf goijjé, uite hóraf goijjé, ite gomman goríbolla kiyé no saá, gomman goittó zade itarare gollotot félai, baade tarare dóngco gorí di. Hás gorí ar Ruáingar bútore ói giyé goi ehón. Ruáingar bútore bout bosór baade eggúa ham goríbolla ze manúiccúa Allaye banaiyóre dil, Allaye de asé de, sújat ar de baádur, íbar zehénor mazé, jisimor mazé diyóre di, añárar uore dáhel gorai di. Arkanor mazé Abu Ammar Jununi. E taáile de asé de añára Ruáinga gollot, rastar mazé gollot goittí, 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 taáile dórai dilam. Yían honíke no hoibó. Bana itar hosúr íte dibo, itar hosúr íte dibo. Ruáingare Ruáinga honódin gom hoiyé de, gom hoibar rasta nái no. Kessú hoóde óile hoóde, beggún hoóde, tuñí ekzon bála de en hoibó. Motan yían Kuranor mazé asé né nái no saibó. Añí kessú buzí no fari, wallahi, in hálot zobordos háraf ói giyé goi. Zendilla Nasara ókkolore hoiyé Allaye, ehón musolman somproday, añára Ruáinga ita endilla ói giyé goi, dahá zar. Allaye háir gorouk. Moór de tuáñra dóra fori giyé goi, ehón de asé de. Beci ferecanit así, baade Ruáingar de asé de. Hálot beci háraf ói giyé, kessú kessú báiye de házot gile, de hálot to Allah zane ki, to Allah asé. Allah sára honnúa asé niki? Honnúa sára to ki Allah nái niki? Te Allah, hé Allah to Kuranor mazé dahái diyé, hone ki goríbo, hone ki no goríbo.